Timi küpülümi kümtsü lau Ampeu Jisü Khristo itheno chekeu lokivi pethape küsaje ani. Khakütha tsala 68 lo Ampeu no ningu kümtsü tuchomro eno sasü ighitsike Alhou shikimthe. Eno itaghi titoi ningu sasü utsünani kepi laju ani. Kunomo ado ye mthai keu pesü nongu kümtsü kümghatsü ani. Athoda hipau lo kümtsü no TV channel, WhatsApp, tipau lo jupkho no kümsü kimghei, tsala kipetsü lo COVID küsü hipau khiji hikuva kepi, tiu no thogho thogho shi, June keu eno 18 shi keu khelu hange thono. Kunomo kuchou esü lo jupkho no, ado aghulo kiye, kutoi ankea, kupuna ye keshelai, Alhou tsala keu pipankea, kishi pipankea, ipikeu ye, juke kumono kümsü keghi kümsü amoe. Yaono itaghi küpülümiqo kümtsü lo, ghutughi, shikumtoghi, o ningu itaghi, Alhou tsala iloghi mokesha keu pesü shikumtha ani. Yaono, nongu kümtsü pelo naghi, ye khani khajilo ye, Alhou tsa tkhau tsüqhüpe, eno aye khasa tkhau tsüqhüpe no, tipaqo lo kimighi phughi, eno phujughi khüpeni shi ani. Kunomo ado mthai, Ampeu Jisü no Olive toghi lo iqha akela pa khopemiqo no, pa suhu penguno, pa vilo injoe. Ampeu, ado aghulo kiye kugho kea, no ye kugho ighi ningu salu nani kea, eno athodo tipau ye ningu akishipu ithi nani kepi Ampeu Jisü vilo injoe. Ampeu Jisü no panongu lo pe, tipa tsala eno tipa tukhudo ye kunomo mthai, kungumghi mthai. Eno anughi mthai, ikemu apuli kino ithi ani pipe. Kemu nongu ye kuthokupu ye alo, kughengu, ado aghulo ki tipau ye kugho kela mthake, noha aghulo kela ghi, kümtsü no külaku pushia, kümtsü no chusha lo kughuno sha kela no, ami, azü no imi ighi keu, nongu kümtsü no ithi ani. Yaono, ado aghulo ki tipau hu, nongu pelo naghi kuthokupu lo tsüloghi khepeni shi ani. Wono ado aghulo ki tipau kukuno chai pi, nongu no ithi nikeu ye, o aghi kishi sütsa chulu nani, ma ye kichileu küla kishi sütsa chulu nani, ayeghi kughuta sütsa chulu nani, pükhümi keu, akithi, asagha, tipaqo nongu no chulu nani, kemu nongu ye, isho phukhubi ani aye, nongu ye akumtoshi, tipaqo tsükhütsüva sheno hukhela jualo ipi, Ampeu Jisü no pikeu ningu no ithi ani. Athono asodo hipau lo, Ampeu no panongu vilo, o cho, timnu, ighi kelo ghi tihu toi shi nani kene, ikehu, kuono ighi nani kela mthake, nongu ye, itehi ighi nike toi, thano ighi nike toi, aghini ighi nike toi, kugho kela mthake, kuto pesü, hukhe ake toi, kiu küxü küpülü shimasa kepi, Ampeu Jisü no tishi, pa khopemiqo shikumtho tsei. Ampeu Jisü no pe, ye nongu no kuono khukubono miniu vengena tiye mütsü tusho ichapi nongu no ithi cheke toi. Kuono nongu no aye khala, ashaghi kishi sütsa, pükhümi sütsa, akithi sütsa, aküsü sütsa, ma kiu kena, kichileu küla kishi sütsa tipaqo chulu nikena, tiye ado aghulo ki kukuno cha kepi nongu no ithi masapi, Ampeu Jisü no tishi, pa khopemiqo shikumtho tsükeu ningu no ithulu ani. Kuono Ampeu Jisü no ayeghi hipau khive kungugha lo ikuve keno, pano phipa kihu kishi shikupu nani keno, pa khopeu Johan lau piyesü tsükeu ningu no piyeküsü akedo 6, ajo 1 lono phiso kela ithulu ani. Piyeküsü hipau ye ningu kümtsü no ithi akeu ye, Johan no Patmos züdo yeghi lo akelo no, Alhou kungu nhetsü ithulu keu ke. Ikeu Johan lau piyesü keu, atughu ningu no ithulu akeu ye, Ampeu Jisü no mekhapa keu likhi küzü kaku tipau laphe kela, atughu ithulu keu ye, kichileu küla kishi false peace ipi keu laphe loe. Aye khala kichileu küla kishi kutomo ighi nani, kichileu tsa kutomo ighi nani, ina tipau shive tsüni, ina tipau mlave tsüni, ina tipau sighi tsüni, no nogha khuti shive tsüni, eno nongu dola tishi, no küla kishi shive tsüni keu pi ighi nani, ikemu, o kichileu kihu, panongu küla kishi tsa, eno, pana tsa le tipaqo ye, ado omoe ipe. Ado kusho omo no itaghi, Alhoksa ighi kheve nani keu, ningu no tikcho pu ithulu ani. Aye khala, lakhi no lakhi sasü ishe küla kishi shive pu itaghi, thoghi ye aghi shuve keu khiji ani kea, thoghi ye vekhikile ve keu khiji ani kea, ningu no tikcho pu ithulu ani. Itaghi, Ampeu Jisü bheri tino, akiniu supha kelo ye tatlihi, aye khaghi shi war tipau laphe loe. Aye khaghi shi ningu kümtsü no ithi ani. Hile ningu ye COVID-19 sasü, virus hipau sasü küpüghü ani. Ikemu, agha khu khamla ye aghi shi ani. Agha khu khamla ye aji kichi pengu ani. Ma ye khe ningu kisüghü lo China ngo India pama ye Ladakh lo itaghi line of actual control lo. Kimkhe kile pengu ani, aghili kuthu ani. E titoi keu sa ningu no chilo anani, eno itehi ningu no shola keu ghi tipaqo shola ani. Ampeu Jisü no itaghi, pano süpho keu aküthü, tipau la phekelo tilihi ithulu akeu ye, aye khala pükümi keu tipau la pheloe. Ike pükümi keu hipau ye, chukipu shokipu kahave keu, momu pükümi keu hipau ye, itaghi ningu no hipau dolo, tülha kuno iripu keu toi, India gha khulo, maye keu toi, African yeghi lo, akialu kütsave tsa ngeno tipaqo chilo ani. Pükümi keu hipau ye, pakütha keu lono ningu khuju ani. Itehi loi atsala lakhi lo, aye khala pükümi, chukepu shokepu lono thive akeu, kaha keu lono thive akeu, laktsini khau thive ani pi, ningu no tipaqo kümtsü ithulu ani. Ikehu, hilihi, aküthü la phekelo aye khala pükümi keu tipau hu, la phelu keu ningu no ithulu ani. Maye itaghi pano, abidiu la phekeu lo kelo, ayeghi kütha, eno akithi tipau la phelu keu. Ayeghi kütha hipau. Alokuthu lo ningu no chula cheni pu, kiti temo ningu lau ghi gha cheni. Hipau dolo ghi ayeghi kütha ighi. Yemu kutomo no tipau nthave, yemu ayeghi kütha ighi pani. Ma hipau dolo cyclone kije ghi, ipu Odisha lo, eno West Bengal lo, akialu kütsave keu likhi kumono, timi ghi akhi sho pithive keu ningu no ithulu ani. Ikehu, Ampeu Jisü no phipa keu hu, PX lo, Johan lo kung nhetsü lono PX keu hu, shikpa keu ningu no tipchopu ithulu ani. Eno, hilihi, ningu no ithulu akeu, aküsü ishi ningu no akithi, aküsü vecho no akithi sütsa akeu, kije tile kheva kea, aye khala, lakini sho thive akeu ye, mlamgha tsa kumo. Kihu, hili ningu no phulu keu ye, aküsü jeli kutomo ighiva kemo, akhoto shi itaghi ishi, China lono hi, coronavirus ipeghi akeu kha kelo ye, China lo likhi no, aküsü lhoksa ipeghi keu, Asian flu keu ghi China lono ipeghi, SARS keu ghi China lono ipeghi, bird flu keu ghi China lono ipeghi, ishi coronavirus hipau ghi China lono ipeghi ani. Ipu PX kikla phipa keu ye, China gha khu hipau ye, Antichrist gha khu shena. Hipau no akumto shi Christian sasü kumjo nani. Eno shekhala, hi China hipau vecho no, ighono kikhi kila ghi kishi, Christian sasü, aghi shingi tipaqo kuchopu ye pani, eno tiye Armageddon ghi shi ipikeu ghi ithulu ani. Shiaye küpülümiqo, ovekeu lo pulo shokhe akau lo, Alhou tungkupu Ezekiel, pano Jerusalem ye, ikikiveni kezülo, kughenguno Jerusalem kütsa veni shiangeno Alhou no, palo, yesütsükeu Ezekiel no yepa keu, Ezekiel akedo 14 ajo 12 lono phiso kelo ithulu akeu. Alhou no Ezekiel lo ple, ye agha khula kino izüla khini shivekelo niye kutulu nani kesha, kikhi kila khini shawa ke, ighono kuchu bektsüla keu khini shawa ke, niye te kutulu nani kesha, kutu mlai. Ipa Alhou no Ezekiel lo pikeu ye, panongu no, kaghi Abraham ghula kilo, pa tikishiu Lot, no ngo chekeu Sodom Gomorrah tipau, pa haive tsingela, Abraham no ilau khunju keu toi keu, panongu no ilau ghi khunju ani kemo, Abraham ghula kilo shivetsü keu kuta, eno ishi panongu lau, shini akeu kuta ke. Yaono panongu no khunju aghi namo, niye ishi ye, tipau ye niye, khochile tsümai. Ikemu, panongu ghola, Noha toi keu, Daniel toi keu, Job toi keu aghi aye, panongu ye khulupeni, ikemu panongu kighi jelo no, kütami ghi khalutsü lepke niye shima kepi, Alhou no tishi, Ezekiel lo pikeu ningu no ithulu ani. Ike Alhou no Ezekiel lo pikeu ye, panongu no imcho shimo va ke, ino yu chopu püzü, panongu, achoku püsü chekeu laghi, ship shavetsü nani, ishi ningu tisho lange mukesha. Achukupu ighi chekeu laghi kümtsü lakhava kemu kesha. Ovekeu lo Jerusalem kütsa veni kezülo ghi Alhou no tishi Ezekiel vilo pikeu ningu no ithulu ani. Achukupu süghü chekeu laghi shiphavetsü nani. Ino pükümi keu pu püzü timi ghi pichepighi ghi pithive nani ke. Noha ngo Daniel eno Job pano küthü no tilihi kha aghi namo panongu ye akivipu shikeu, panongu no akivipu shikeu ye pano küxü likhi khaluve nani. Ikemu kütami khamla. Khunono Noha ngo, Daniel ngo, Job no toi kha aghi ngen, ye panongu ye khaluve nani thono. Ikemu panongu kighi jelo no kütami ipikeu ghi te, kütami ipikeu ye te, khilemu shilun chemo ipi. Akughushum piu no piva ipi, Ezekiel vilo atsa tipau pikeu ningu no ithulu ani. Itaghi Alhou no itaghi keu, Ezekiel vilo pikea. Ino tughashi pu püzü timiqo pithive keu likhi kumono. Ino itaghi, aphughi lakhi lono lakhi lo katha sü pengikeu kicheghi züghi shimlave kepu, ino puvetsü nani, ino lakhavetsü nani pi, Alhou tsa tipau, Ezekiel lo pe, ishi ningu no shola ngi pungisha, Ningu ye kicheghi züghi shimla va kekmu kesha. Lakhi na lakhi lo phughi lo ungyu ghi shimla va kekmu kesha. Shikpu ani. Itaghi Alhou no keu Ezekiel lo pia. Momu ina aghi kishi tipau ghakhu shou sighi luvi. Aghi kishi ghi Alhou no keu aghi kishi ghi sighi luvi. Keu ithe shimkhiwa. Ikemu, ye China ngo, India pama kimqhe kile pe ngo akeu kikile ite kümsa kimshi pu shani shi. Eno ite ye, China ye itaghi Taiwan ghi sasü küpünani, Hong Kong ghi sasü küpünani, itaghi American ghi sasü kitila itaghi amlo kümsü kümtha kile pe ngo ani, ike tito ikeu na shekha ghile kaha choi. Ike athoda südo hipau lo. Aghi kishi ghi shivelve. Itaghi Alhou no keu Ezekiel lo pia. Momu ina kithe küsü. Choi, tipau ghakhu lo pu nani. Kithe küsü. Ningu ishe kithe küsü shola nongu. Kithe küsü. Coronavirus. Eke hili he. Alhou no Ezekiel lo piu ghi. Ino kithe küsü tipau ghakhu lo pu ni. Eno pu kelo, lhokhu kekumo no timi kümtsü, pichepighi kümtsü, pithive nani. Itaghi hili he, Alhou no itaghi Ezekiel lo piu ye, pükümi ye, pükümi ye, pükümi ye keu pu ni, pükümi ye tipau ye sübo tsani kütsa vekeu likhi kumo, ikemu pükümi ye tipau süghi vengeu ye, ishel pe ake toi, lhokhu pono tipaqo kütsa vengeu. Ishi thilakhu ighena kutoi kütsa ve angena ini shel ketoi tipaqo kümtsü shola nuwe. Ikeu ino iwaghi mepu aksa aksa pesü, biti pesü Jerusalem lo puni, eno tiye aghi kishi, pükümi ye, tighashi, eno küskini, timi asha aghau, aphi phishi kütsa ve peni keu. Küpülümqo, ayekha keu shi angena ningu kümtsü no ithulu vai. Ina veketoi, ayekha la pükümi ye keu lono, timi atsa la laktsüni thive ani. Aghi küthai gani. Ibo ti ningu no sholani. Maye cyclone ighi pu kutoi kütsa va keno tighi ningu no sholani. Maye ulo South Africa, momu Africa ni ighi la, thilakhu ighi pu, aghi pu asübo kütsa ve aghi tsa pe aghi la itaghi India laghi thilakhu tipau ighi va. Eno chula akeu kikile ye, ita thilakhu tipaqo hu itaghi North East laghi ighi veni cheni pi pe ani. Maye ite ye asha kishi tsa pe ani ke. Huthu vekeu ye kumo kemu kimqhe kile pe ngo akeu. Line of Actual Control Ladakh la, China mu India me. Ushi aghi shine mgha pukishe, ushi süphan pukishe, ushi kuto pe ngo akeu. Cho küpülümqo. Khunomo ado ye mthani. Ikemu Ampeu Jisü no pipa ketoi. O nongu no khubo miniu ve aye tiye mtsü tushoi cha pi thi cheketoi. Nongu no kughono ado aghuloki hipaqo sütsa chuluni, ithuluni, nongu no sholuni keno, o aghuloki ye kupunu va kepi nongu no ithimasai. Tighenguno nongu kümtsü no kutokughoi eno kutokupu itsükhütsü vai shi alo pi Ampeu Jisü no shikümto tsükeu tsa hipau pesü. Küpülüm kümtsü kümgha tsani, Alhou tsa chüküm kümtsü kümgha lupeni, ado ye gho kelamthai. Amen.